بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ялсаманин хазалла юьйцуш, ялсаманин чохь долуш долу ниӀматаш дуьйцуш хьадогӀуш дара. Вай татолаш хьехира ялсамани чуьра, вай латта а хьехадира ялсамани чуьра. Тахана вай ялсамани чохь долуш долу нур дуьйцур ду вай. Цу чохь йолуш йолу серло эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха Къуртубис ма-аллара, Ӏелимнаха боху: في الجنة ليل ونهار. Ялсамани чохь дей-буьйсий ду боху. Дей-буьйсий ду. وإنما هم في نور دائم. Амма уьш массо а хенахь нуьрехь бу боху ялсамани чохь. То есть бода бац боху ялсамани чохь. Дей-буьйсий ду, амма бода бац. ТӀаккха царна дей-буьйсий муха хаьа аьлча боху Къуртубиса, дей-буьйсий дуй муха хаьа аьлча, и бойнаш дӀататтарций, бойнаш тӀетаттарций, неӀарш дӀакъовларций, неӀарш дӀакъовларций хаало боху царна дей-буьйсий ду. Иза Абул-Фарадж Ибн аль-Джавзис хьахдина иза. ТӀаккха Ибн Касирс боху: ولهم رزق فيها بكرة وعشيا. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь царна рицкъ тӀедогӀу боху ялсамани чохь Ӏуьйранний, суьйранний. Ӏуьйранний, суьйранний. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Иштта ялсамани ю хьуна уьш Делах кхоьруш болчу нахана кечйина боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха цунах и хенаш а билгалйина ю. Дала Къуръан чохь Ӏуьйре, суьйре ю аьлла-кх ялсамани чохь. ТӀаккха иштта хенаш ю, амма цу, как бы, цхьа малх хьалаболуш, малх чубоьдуш, буьйса бода тӀе йогӀуш, и хӀума дац цу чохь. И хӀума дац, тӀаккха нур ду, массо а хенахь хаза новкъа доцуш долу нур ду, серло ю. ТӀаккха и, масалан, дей-буьйсий хаьа-кх цу ялсамани чохь болуш болчу нахана дей-буьйсий дуй, масалан. ТӀаккха Ибн Таймияс боху: الجنة ليس فيها شمس ولا قمر. ТӀаккха малхий, буттий бац, и вайна тахана девзаш долу дей-буьйсий дац боху цо, то есть Ӏаьржий, кӀай йолуш, масалан. لكن تعرف البكرة والعشية, амма ялсаманин ахӀлунна дей-буьйсий къаьсташ ду боху, и Ӏуьйре, суьйре эр ду-кх, Ӏуьйре, суьйре хан евза, بنور يظهر من قبل العرش. Ӏарш агӀор хьатоьхна йолу нур дуй, цуьнца хьакхеташ долу нурца къаьста боху царна дей-буьйсий. Ибн Таймияс. Иштта, тӀаккха вайн билгал долуш дерг хӀун ду, дей-буьйсий, малхий, беттазий уьш дац, амма Ӏарш агӀор хьадетталуш долу нур дуй, цуьнца массо а хенахь серло ю-кх ялсамани чохь, бода бац ялсамани чохь. ТӀаккха амма Ӏуьйре, суьйре евзаш а хир ю боху. Дала Къуръан чохь хьаха ма-дарра. Иштта хьал ду ялсамани чохь долуш долу нур хьокъехь. Ткъа ялсамани чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина хаза хьожа хир ю боху ялсамани чохь, массо а меттехь цуьнан гондахь, цуьнан аренахь, геннара хьан дуьйна дахь ялсаманин хьожа йогӀур йолуш ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: من قتل رجلا من أهل الذمة, Делан Элчано хьадисехь аьлла-кх, вай махкахь Ӏаш болуш болу, вай куьйга кӀелахь болуш болу керист нах буй, вайна реза а хилла, бусулбачу нахана реза а хилла, бусулбачу нехан махкана реза а хилла, шайн налог луш Ӏаш болу керист нах буй, и царна тӀе куьг даьхьна волу саг аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, царна тӀе куьг даьхьна ду, хӀунда аьлча царна тӀе куьг дахьа йиш яц. Вай динехь, вайна ма-хаъара, ша керист саг ослунгахь, вай царна барт бацахь цунна, вай махкахь Ӏаш, вайна реза волуш Ӏаш вацахь иза, вайна юкъахь цхьа а юкъаметтиг яцахь, вайна вайтина элча иза вацахь, масалан, кхечу махкара веана, иза цхьа кехат дахьаш веанчарах иза вацахь, и оцу керист сагаца ша керист саг цӀий хьанал ду. Я цуьнца вай цхьа а юкъаметтиг яцахь, иза ша ослунгахь хьанал ву. Амма оцу хӀуманашца, я иза барт бина веана хуьлийла иза, я виза яьккхина веана хуьлийла иза, я, масалан, вай махкахь Ӏаш хуьлийла иза. ТӀаккха я вай юкъахь, вай пачхьалкхан, церан пачхьалкхан юкъахь барт болуш хуьлийла иза. Уьш царна тӀе куьг дахьа йиш йолуш дац бусулба динехь. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цу хьокъехь? Оцу вайна реза а хилла Ӏаш волу, вай махкахь Ӏаш хилла волу керист саганна тӀе куьг даьхьна волу саг, иза ялсаманин хьожа кхетар яц, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаманин хьожа кхетар яц, шуна хоийла бо Элчано кху хьадисехь, оцу ялсаманин хьожа 40 шаре некъ баллал меттиг юй, оцу метте хьакхийчу шуна бо. Генна араяьлла хьакхийчу шуна бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманин хьожа. И хӀун бохург ду? Оцу ялсаманин герга а гӀур вац бохург ду. Даккхийчарах къа ду бохург ду иза, иштта волу сагана тӀе куьг дахьийтар. Куьг дахьар. ТӀаккха цхьана хьадисехьа, Бухари риваят чухьа, 40 шарахь некъ баллал меттиг юй, оцу меттиганна хьакхеташ ю боху Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано ялсаман чохь йолуш йолу хьожа хаза хьожа юй, цунах зезаге хьожа хуьлийла иза, ша ялсаман чохь йолуш йолу хаза хьожа юй, иза ялсаман чохь хилла а ца Ӏаш, иза арахьа а дӀакхеташ ю-кх иза, оцу ялсаманин арахьа а дӀакхеташ ю-кх иза. Иштта хьал ду. Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха ша диттанаш дуй, ялсаман чохь долуш долу диттанаш. ТӀаккха цу тӀехь болуш болу стом, царах а цхьацца хӀума Дала Къуръан чохь хьахдина. ТӀаккха цу чохь, масалан, диттанаш дуй вайна хууш ду, билггал Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. ТӀаккха и диттанаш хилар сов, цу чохь кемаш хилар хьахдина Дала. Цу чохь пальмаш хилар хьахдина Дала. Цу чохь гранаташ хилар хьахдина Дала. ТӀаккха цу чохь ша лотос аьлла долу, гӀазкхийн маттахь лотос хуьлу иза, акаци олу цунах, акаци тайпа тӀехьа иштта и къохьцалгаш долуш долу диттанаш дуй, царах церан шина тайпана дитт хьахдина, сидри и тӀалхьи. Иза ши и акацина относиться деш ду-кх уьш. ТӀехьа къохьцалгаш долуш. Амма ялсаман чохь цу тӀехь къохьцалгаш хир дац аьлла Делан Элчано. Иза ша, оха дуьнен чохь, масалан, тӀалхь олуш долу дитта, иза ӀиндагӀан лелош ду. ӀиндагӀи дитт ду иза. Амма тӀехь ма къохьцалгаш долуш ду иза. Ялсаман чохь а къохьцалг доцуш, тӀехь стом болуш хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا», бо Дала Къуръан чохь, Делах кхераш хила болчу нахана хаза яккхий аренаш ю кечйина, حدائق وأعنابا, бешанаш йолуш, кемаш йолуш кертахь аьлла. ТӀаккха «فيهما فاكهة ونخل ورمان», оцу ялсаманаш чохь фрукташ хир ю хьуна, бо Дала. Фрукташ хир ю хьуна, нахл, пальмаш хир ю хьуна, гранаташ хир ю хьуна, бо Дала Къуръан чохь. «وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين», хьуна хаий декъала хилларш муьлш бу, бо Дала. «في سدر مخضود», уьш и къохьцалгаш дӀадаьхна долу лотос дитт дуй, цуьнан кӀелахь хир бу хьуна уьш, бо. «وطلح منضود», иштта тӀалхь бохуш долу дитт ду, иза акацина относиться деш ду. Иза тӀера къохьцалг дӀадаьккхина хир ду хьуна, бо. «وظل ممدود», доккха ӀиндагӀ кӀелахь хир бу хьуна уьш. «وماء مسكوب», тӀекхехьаш хи а долуш, «وفاكهة كثيرة», шорта хила болу стом болуш, шорта фрукташ йолуш, тӀекхоьхьуш хир бу хьуна уьш, бо Дала Къуръан чохь. И цунаха йоьрша вайн Дала хаийтинарг ду, цӀераш Дала оха дуьнен чохь вайна девзаш долу хӀуманаш царний вайна ялсаман чохь долу хазаллаш дийцина-кх дуй. ТӀаккха «فيهما من كل فاكهة زوجان». Дала и хӀора стом буй, оцу хӀора стоммах шина тайпана хир ду боху стоьмаш. Масалан, хӀинца сарташ эр дуй вай цунах, сарташ санна, хӀора стоманаха шин тайпана стом болуш. «يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب». И стоьмаш шорта хир ду бо Дала тӀекхоьхьуш. И фрукташ юй, тайп-тайпана стоьмаш шорта хир ду бо тӀекхоьхьуш. «وفاكهة مما يتخيرون», шайна еззарг хир ю цу чохь бо. И стоьмашаха шайна беза болу стом хир бу царна тӀекхоьхьуш. «إن المتقين في ظلال وعيون». Шовданаш долуш йистехь, ӀиндагӀехь Ӏаьркаш хир бу уьш, бо Дала. «وفواكه مما يشتهون». Шайна безаш болу стом царна тӀекхоьхьуш а болуш, Ӏаьркаш хир бу бо уьш Дала ялсаман чохь. ТӀаккха и Дала вайна хьехийнарг и ду, «يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين». Царна тӀекхоьхьуш маларш хир ду боху кечаш чохь тӀекхоьхьуш, деши кечаш чохь тӀекхоьхьуш, маларш хир ду хьуна боху, «وفيها ما تشتهيه الأنفس». Адаман дага мел догӀуш долу хӀума цу чохь хир ма ду хьуна боху, «وتلذ الأعين», бӀаьрг бузош церан массо а хӀума хир ма ду хьуна цу чохь. ТӀаккха иза Дала Къуръан чохь хьахдина дерг ду. ТӀаккха и цу чохь болуш болу стом буй, тахана, масала, аьхкина болуш стом хуьлу, гуьйрана болуш стом хуьлу, Ӏан тӀехь болуш стом хуьлу, и ялсаман чохь и хӀуманаш дац, и ялсаман чохь болуш болу стом массо а хенахь хир болуш бу, цкъа а дӀа ца хедаш дуй. Дала боху: «مثل الجنة التي وعد المتقون». Дала Делах кхераш болчу нахана кечйина йолу ялсаманаш муха ю хаьий шуна боху, цу чохь татолаш ду шуна, и цу чохь долуш долу даар цкъа а цкъа дӀахедаш дац шуна. «دائم وظلها». Цуьнан ӀиндагӀ цкъа а дӀадолуш дац шуна, цу чохь долуш долу йоӀ юй, цу чохь йолуш йолу, цкъа а цкъа дӀахедаш яц шуна. ТӀаккха لا مقطوعة ولا ممنوعة боху, цу чохь болуш болу стом буй, хьалуш болу стом ма, иза цкъа а дӀахецаш бац боху Дала. Я юхатухуш а бац боху. ДӀахецаш бац, я юхатухуш а бац боху. Цу чохь болуш болу стом. Цундела и стом массо а хенахь хир болуш бу. Цу чохь муьлххачу хенахь, цунна дезачу хенахь дуй. Иза, масалан, цунна диттан тӀехь стоьмаш ду-кх, масалан, лаьтташ. И цунна и стом беза ма беллехь, и га хьа тӀедогӀу цунна, и га герга догӀу цунна. Иштта Дала: «كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل». Кхин а хӀун ду, и цу чохь болуш болу стом буй, цо хӀораза буучу хенахь ша тайпа чам болуш хир бу боху. Дала Къуръан чохь боху, и царна и ризкъ хьа тӀе мел кхоьхьа а, и стоьмаш хьа тӀе мел кхоьхьа а, цара яра хӀой хӀинца дукха хан йоцуш баа ма биира я стом аьлла, эр ду боху, амма цунах тера бара иза боху Дала. Амма чам кхин хир болуш бу цунна. И цундела АллахӀ Дала иштта кечйина ду и стоьмаш кӀорда ца дайта. Тахана, масалан, хӀинца ахь массо а Ӏаж буучу хенахь кӀорда бо-кх хьуна Ӏаж, масалан, боху вай. Амма цу чохь муха ду, и Ӏаж хьуна, масалан, хьагуш берг Ӏаж бу, хьуна и Ӏаж хьабахь, амма ша тайпа чам болуш ву-кх и, ахь хӀораза масаза бу а, ша тайпа чам болуш. ТӀехьаьжча тера бу иза, амма чаманна хаза бу-кх иза. Масалан, хӀинца оха дуьнен чохь вай масал далийча, хӀинца Ӏаж бу-кх, и Ӏаж тайп-тайпана сарташ ю-кх, масалан. И ахь и хӀора, и дӀабууш берг Ӏаж бу, амма и ахь, масалан, кӀай берг, беццара берг, можа берг, цӀе Ӏаж, масалан, и ша жимма ша-ша тайпана чам болуш ву-кх вай тахана оха дуьнен чохь тидам бича, цецвалуш хӀума дац. Ялсаман чохь дерг кхин а хазо хир ду. «ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان». Цу чохь долуш долу диттанаш генаш долуш хир ду боху Дала. Генаш долуш. То есть и дитта а ду, диттанаш тӀехь генаш ду, генаш тӀехь стоьмаш ду вайна ма-довзаре. ТӀаккха مدهامتان ду боху Дала и диттанаш дуй. مدهامتان боху хӀун ду хьуна аьлча, и дукха чӀогӀа беццира, цхьа лилула беццира олий цунах, чӀогӀа беццира долуш. Жимма темноватый эр дуй вай цунна, мелла а Ӏаьржачу басе озош, беццира цхьа хаза хир ду боху цу чохь долуш долу беснаш дуй, оцу диттан беснаш эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха Дала боху: «متكئين على فرش بطائنها من إستبرق وجنى الجنتين دان». Дала боху, уьш шайн менганаш тӀе дӀа а тевжина, шайн паднарш тӀе дӀа а тевжина, Ӏаьркачу хенахьа, «وجنى الجنتين دان» боху, и стоьмаш дуй, оцу диттанаш тӀехь долуш долу стоьмаш царна герга хир ду боху. Царна герга хир ду уьш. «وذللت قطوفها تذليلا» боху. И царна хьадаккха, и хьабаккха безаш болу стом царна хьа тӀебалош, царна муьтӀахь бина хир бу боху Дала Къуръан чохь. «وندخلهم ظلا ظليلا», ӀиндагӀа Ӏаьркаш хир бу уьш боху Дала, «وظل ممدود», и ӀиндагӀа цу чохьа доккха а хир ду боху Дала. И цунаха иштта сийлахьчу АллахӀ Дала и диттанаш стоьмаш хир ду аьлла хаам бина, ялсаман чохь церан цхьайолу хазалла хаам бина. ТӀаккха цхьадолу диттанаша, и диттанаш хьехадина Дала, Делан Элчано, Дала Къуръан чохьа цхьа билгал цхьадолу диттанаш дуй, хӀинца ялсаман чохьа долуш долу. ТӀаккха, масалан, «الشجرة التي يسير الراكب في ظلها 100 عام». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь хьахдина цхьа дитт ду. И дитта Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина, радияллаху Ӏанху: «إن في الجنة لشجرة», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаман чохь цхьа дитт ду шуна боху. «يسير الراكب الجواد», и дикка говр кечйина, йоьдучул говр ю и кечйина, дӀахехкича, сиха вочу эр ду-кх вай цунах. Сиха вочу волу и эскархо вахача 100 шарахь цо некъ бан безаш эр ду-кх цо. 100 шарахь цо некъ бан безаш, цунна ӀиндагӀ кӀелара ара а вер вац и боху Делан Элчано. Мел доккха хила деза иза. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, Абу ХӀурайрас хьадис дийцинчул тӀаьхьа, кхечу риваят чохьа, Бухари риваят чохьа, шайна лаахьа, дешайша «وظل ممدود» ма боху Дала Къуръан чохь, Суратул Вакъиа чохь. Доккха долуш ӀиндагӀ хир ду царна цигахь аьлла. Да, оццул доккха дитт ду, оцу дитта, масалан, 100 шарахь некъ бича, некъ бан безаш долу дитта, инзаре доккха дитт ду-кх иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и некъ бан безаш, и доккха хилар дуьйцучу хенахь масал далош дуьйцуш ма дуй иза. И вайга жимма вайна герга далда и сурт дуй. ТӀаккха иштта ялсаман чохь долуш долу диттанашаха Сидратул Мунтаха ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина. Сидратул Мунтаха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сигала ваьккхинчу хенахьа, Джабраил царний ша хьалавучу хенахьа, и Аллахьан герга ваханчу хенахь ша ворхӀалгӀа долу стигала тӀе хьалакхаьччу хенахьа гина-кх цунна и Сидратул Мунтаха бохуш долу дитт. Вала Дала Къуръан чохь а боху, иза Суратун Наджм чохь: «Ва лакъад рааху назлатан ухра Ӏинда Сидратил Мунтаха». Джабраил цунна вовшахкхийтара, Джабраил шен долуш долу суьртехь гира цунна, Сидратул Мунтаха бохуш долу дитт долччохь. «Ӏиндаха Джаннатул Маъва», Джаннатул Маъван гергахь ду иза боху, и дитт. ТӀаккха из яхша сидрата ма яхша, и сидратанна тӀегӀоттаделла долу хьолаш Делан Элчанна гина-кх. ТӀаккха ма загӀал басару ма тӀагӀа, и бӀаьрга Ӏехабелла бац шуна, галбаьлла а бац шуна боху, гина хилла шуна цунна иза боху Дала Къуръан чохь. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина и шен гина долу дитта Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехьа, ша дӀавахар боху Джабраил царний и Сидратул Мунтаха тӀе кхаччалц. «Ва набакъуха мислу къилали хӀаджар», боху Делан Элчано. И цу тӀехь долуш долу стом буй, оцу стомма, хӀун олу цунах ала, флягаш, оцу йеменский флягаш ю-кх уьш, яккхий ю-кх уьш, масалан, оккхул яккхий ю уьш. ТӀаккха цунах терра оццул даккхий стоьмаш дара цу тӀехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть 60, 50 килограмм хиллал. «Ва варакъуха мислу азанил фиялати». Оцу тӀехь долуш долу патарша, пили лергаш дуй, иза санна даккхий дара боху патарш оцу диттан тӀехь. Иза слонни лергаш дуй, уьш санна дара боху. «Такадул варакъату тугӀатти хӀазихил умма». И мел доккха дара хьуна аьлча, вай умматан тӀетесча, тоъал доккха дара цунна, цунна патар боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ФагӀашияха алванун ла адри ма хӀи», боху. И цхьа тамашийна лепаш дара и боху, и дитт. То есть къегаш хуьлу лепаш дара боху иза, шега иза дийца а ца ло боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Сумма удхилтул джанната». Цул тӀаьхьа ша ялсамани чу вигира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь шена ялсамани гойтира боху. Иза цу, и ша и Сидратул Мунтаха дитта а ду иза, Джаннатул Маъва чохь ду иза, или цу нистехь ду иза. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цунна куц а шега дийцалча а дийцинарх цо. Иштта ялсамани чуьра диттанашах ТӀуба олуш дитт ду. ТӀуба. Иза а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмадигара деана долу хьадис чохь аьлла: «ТӀуба шаджаратун фил джанна». ТӀуба олуш дитт ду шуна ялсамани чохь, масирату миати Ӏам. Иза иштта доккха ду шуна вай хьалха дийцинарг дара, иза хила йиш йолуш ду иза. Иза 100 шаре некъ баллал доккха дитт ду шуна иза боху. «Сиябу ахлил джаннати тахруджу мин акмамиха». Ялсамани чохь болуш болу ахӀлу буй, церан тӀедохар оцу диттан тӀера деш ду боху. Оцу диттан тӀера заза дуй, оцу зазах деш ду. Цхьаболу, ну, иза заза хила йиш ю, иза патар хила йиш ю, иза цунаха деш ду боху, ялсаман ахӀлу болуш болу нахана тӀедухуш долу дохар дуй. Иштта цхьана дийнахьа Делан Элчанна тӀе цхьа саг веана, цо хеттинера боху. И ша ялсаман ахӀлу буй, церан дохар деш ду, Дала деш кийчдолуш деш ду, я тоьгуш ду аьлла хеттинарх цо Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьаберш белабелира боху цо и хаттар дича. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «ХӀун до аша, сен белаш бу шу?» аьлла. ТӀаккха жима хан яьлча Делан Элчано мичахь вара шега хеттинарг жоп делира боху цунна. «Ла, бал тушаккъакъу Ӏанха самарул джаннати», аьлла. Ша и ялсаман чохь болуш болу стом буй, и хӀинца вай дийцина долу заза буй, цунаха деш ду аьлла элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и цу чохь долуш долу дохар. Тоьгуш дац, цунах деш ду аьлла цо. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делира боху цунна. Иза диттанашах лаьцна дара. Диттанашаха, ялсаман чохь долуш долу диттанашаха, стоьмашаха, церан цӀерша, цхьадолу масалша а вайна Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу. Райхьанул джаннат хьокъехьа, райхьанул джанна, райхьан иштта цӀе йолуш, зезаг санна хӀума ю-кх иза кху дуьнен чохь. ТӀаккха Делан Элчано: «Фа амма ин кана минал мукъаррабин», Дала Къуръан чохь боху, Дала, Делан герга вахана волчу нахана: «Фа равхьун ва райхьанун ва джаннату наӀим», аьлла. И райхьана а хир ду царна аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдинарх, ва джаннату наӀим хир ду царна аьлла. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша и райхьанаха, кху дуьнен чохь вайн девзаш долу хӀуманца, иза ТӀабарани чохь деана долу хьадисехь Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалам: «Саййиду райхьанил джаннати», и ялсаман чохь долуш долу райхьанаш дуй, и зезагаш дуй, цараха уггаре дика дерг хьинна ду аьлла-кх цо. Хьинна, иза гӀазкхийн маттахь хна олу-кх цунах. И цунаха иза ялсаман чуьра, ялсаман чу зезагаха терра или царна юкъера уггар гӀолехь дерг хна ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. И хна хастош, кху дуьнен чохь вайн девзаш дерг ду-кх иза. Иза и басар деш, чӀор тӀе басар деш леладо-кх иза. Иштта цу хьокъехьа райхьанатах лаьцна деана. Ша оцу диттанаш дуй вай хьехина долу, оцу диттанаши ша бӀогӀа буй, оцу диттанаши бӀогӀа. или церан орам. Иза сенах бу аьлла деана, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Тирмизи чохь деана долу хьадисехь аьлла, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, амма: «ما في الجنة شجرة إلا وساقها من ذهب». Ялсаман чохь долуш долу мел долу диттан бӀогӀа буй, и цуьнан бугӀа буй, иза, и цуьнан столба эр ду-кх, и столба, иза дешех бу аьлла Делан Элчано. Дешех, то есть дитта и ша цуьнан бӀогӀа, иза дешех хир болуш бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел долу диттан ши ялсаман чохь долуш долу. ТӀаккха и ша хӀинца и диттанаш дӀадогӀу бахьанаш эр ду-кх вай цунах. И диттанаш дӀадогӀу бахьанаш дан йиш йолуш ду шуна вай кху дуьнен чохь долушехь. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша стигала воккхучу хенахь ИбрахӀим дуьхьал кхаьчча, ИбрахӀимас дина долу насихьат ду-кх иза. ИбрахӀим пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу насихьат ду иза Тирмизи чохь деана хьадисехь. «لقيت إبراهيم ليلة أسري بي», боху Делан Элчано. Ша стигала хьалавоьхуча ИбрахӀим гира шена, Ӏалайхиссалам. «فقال: يا محمد», хӀай Мухьаммад, аьлла, элира цо шега, хьайн умматан салам-маршалла дӀалолахь шегара. ТӀаккха цаьрга алалахь, ялсаман чохь долуш долу латта чӀогӀа дика ду хьуна, алий. Латта, и охана дуй, иза чӀогӀа дика ду хьуна, аьлла, дӀаалалахь. «عذبة الماء», цу чохь долуш долу хи мерза ду, аьлла, дӀаалалахь. «وأنها قيعان», и дӀаде кийча ду, алалахь иза. И латта дӀаде кийча лаьтташ, мо аха а эхина, дӀаде кийча ду алалахь цаьрга ялсаман чохь долуш долу латта. Амма и дӀаде йиш йолуш болу буьртиг, иза «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» ду, аьлла, дӀаалалахь цаьрга, аьлла ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам. И хӀун бохург ду? Хьо хьайн диттанаш, хьайн беш йоккха хилийта лууш хьо валехьа, Дела хьехаве аьлла-кх ИбрахӀимас вайга, Ӏалайхиссалам. Цо дайтина весет ду иза вай Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн уммате дӀаала аьлла. Цундела хьо диттанаш дуккха а дезаш ву тахана, масалан, беш еза-кх массаьрна, оцу беш чохьа дукхах диттанаш мел хуьлу бӀаьрг бузу-кх вай. И хьайн бӀаьрг бузийта хьо лууш валехьа, Дела хьахош хила аьлла-кх ИбрахӀимо вай уммате дӀаала аьлла. Кху тӀехьа вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу, кхидӀа вай, иншааллахӀ, яра хӀинца хьаэца а мегар ду, кхин цул тӀаьхьа кхидӀа дуьйцуш дерг уже чохь болуш болу нехан сифаташ хир ду. Яра ша ялсаман чохь долуш долу хьайбанаш эр дуй вай цунах, акхарой. Цу хьокъехь цхьа ши-кхо хьадис деана Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, «ولحم طير مما يشتهون وحور عين», аьлла Дала, оцу чохьа хьозарчий жижиг хир ду царна кечйина аьлла. То есть ша, масалан, котам хуьлахь, ну, еа мегаш, даа мегаш долу хьоза дуй, муьлхха а стигалахь лелаш дерг, и цу юкъе догӀуш ду, ткъа муьлхха а тӀема йолуш йолу хӀума эр ду-кх вай цунах. Церан жижиг царна хир ду аьлла Дала Къуръан чохь, Тирмизи чохь деана, سئل رسول الله عليه السلام, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, Кавсар вай хьалха дийцира-кх иза. Кавсар цунах лаьцна дийца аьлча, цо шена татол ду иза ялсаман чохь делла, цу чохь долу хи цӀена а ду, моз санна мерза а ду, цу чохь, цу тӀехула лелаш хьозарчий ду аьлла цо. Цу чохь, цу олхазарш ду. ТӀаккха и еха ворта а йолуш, еха ворта а йолуш, эмкал санна еха ворта а йолуш, хаза хьозарш ду цу тӀехула лелаш аьлла. ТӀаккха Ӏумарс элира боху, ма мерза хир дара иза аьлла. Цу Делан Элчано иза аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, не, ма хаза хир дара уьш аьлла-кх Ӏумарс, радияллаху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш мел мерза ду хаьий хьуна элира боху. Делан Элчано цуьнга, Ӏалайхиссалату, даа мегаш ду бохург ду-кх иза. Ибн МасӀуда дийцина, иштта эмкалшах лаьцна хьадис ду: «جاء رجل بناقة مخطومة», шен дуьрста кхуьссина, дуьрста кхуьссина кечйина долуш эмкал далош веара боху цхьа хьайнех. ТӀаккха цо элира боху: «Я РасулаллахӀ, я ша Делан некъа тӀе дӀалуш ду ша хӀара», аьлла. Тахана муха хир дара, цхьа кура машен ялош веача муха хир дара тахана. Иштта, тӀаккха Делан Элчано цуьнга элира боху: «لك بها 700 ناقة مخطومة في الجنة». Оцу ахь делла долу цхьа эмкал дарий дуьрста кхуьссина долу. Цунах хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман чохь 700 эмкал кечйина хьуна аьлла, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта Абу МасӀуд ал-Ансарис дийцина хьадис а ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لك بها يوم القيامة 700 ناقة كلها مخطومة», аьлла. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах 700-за Дала ялсаман чохь совгӀат дийр ду хьуна эмкалш санна аьлла. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.